Kemudian melak ke. RT presidennya kontra ayo ya warga mana yang menjatuhkan kemarin diberi RT gitu kurang mah terlalu baik ya lebongan di panganggi ini datang kan sama ini kemudian melak ke jalan mana itu kan mau ketindak teh jalan mana ada larang nah saya apa yuk 3 lah. Aduh, semua gagal. masuk tarik turun aing geus sama Bismillahirrahmanirrahim. Ngariman menuju buka dia. Mudah-mudahan pada yang ngalamin menang tom uang. Masih aja kalau nggak. Udah pak, mau